Nongmay pairamba kuki volunteer ama combined force na faragang Sisipur Police Station na khusinakre. Central Armed Force amadi Manipur Police ki apunba kanglup na kuki volunteer ama nongmay maru tear gas smoke grenade amade gari ga kona na fagat kre haide. Thaugdok asigi matang da pau se asina fangba pau gi matung ina de ngasi ayuk pung 12 minute taraga mga rom taba matamda BSF mapan suba Assam Rifles taraga taruk suba Kumaon Regiment Samaga marfudra humdoy suba CRPF amade Manipur Police ki apun bakangbu na National Highway number 2 Imphal Churachandpur lambi paringway diba Churachandpur District ke ket line da hangba mobile checkpost tagi miyoy adu fagat pangamkhiba ni haire faraba miyoy adu gi maming Lian Sulal Bolnam sahi kun ganithoy apokpa Sinkhen mung kawe Churachandpur ge PR Sanmundagi ni haire pawasina makhatari bade security force ki kangbu adu na lambi paring adu da lakpa registration number yaudaba Mahindra pickup amagang Tata Joda registration number MN02G 0436 ka khamduna check tawbagi thabak sathake hairiba gari ani aduda kuki volunteer kunlom tongduna lakhe makhoi masana kuki volunteer ni haina saktaksaba I card sing loina rakhe hairiba Tata Joda adu check tawba matamda 9mm pistol mapan 9mm gi kapayariba maru nipan 9mm gi magazine ama tear smoke grenade ama fagat pangamkhe hairiba khulai adu Lian Sulal Bolnam gini haiba khangba ngambaga loina nang mahakpu polam sing aduga loina na Sisipur Police Station da khusinakhi haire